Régam nolu kaladung TK Roast Star sopé, odokké supak ngo roast ikokol gédungku Jangoi Nappang génégé video ako ngo kangkuna mane video dém aito ngo kharasula tomang, émpila mane édé video dém ngo roast iten kokol gédungku, mane ngo mapé video sém kapak lukole. Hello guys, odokké kumpasudung ngok sé notun YouTube channel. Hello guys, kumpasubidung ngosin nok notun channel dopé. रुको ज़रा, सबर करो। Yes, ngok sémpé biyé mane ngok channel supak new channel sona. Mane Ori si tíné sok agom sém tatkítopén. Bík notun channel dopé sémpé biyé émdang mane. Kapé biyén sémpé biyé mane émtíl dung. Video dém sémpé biyé mapé bibomo danpébong ngolu sin kaligo po danpébo. Mane olu dolu kapé ba ali poduli kapé solikan, ba kapikan, édémpé guys biyé. रुको ज़रा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Tína, no dolu dolu lo gégela no binané édémpé binané hoktik dulang no. O, nako dolu dolu bigola, bigola, bigola émdu je. Samlo binam dém kangkísang, no kapini dolu dolu lali poduli dém séga lida, iman séga lida, idang dém kangkísang no. Biyé bom mao pé, biti bomto bo pé, ngolu sin kali bomdu boda. Ha, ngolu sin kaligo danpébong nok dolu lok ali poduli binam dém. हम लोग कैसे जा रहे हैं आज, देखो। Double है, double, double. Tína, no démpin ekdom mane Rabon ko rod démpin ko kimene no dolu dém kangkol. मज़ा नहीं आ रहा है। इधर मतलब मांग सिंह लेने के लिए, अटेम्प्ट करने के लिए जा रहा है। वो गाड़ी देखो इधर में। Régam nolu kadu pada sé ekdom okkon sé bulu, no, goru eso no gíma no sagoli esi porok esi kusin no tílang kinang. No, kabo mapo no dimag sém gobor ko yonji bola. No, ekdom ali podulu lo gíyém na no ngosin aiyopé no video sém ngo kabom na gítaga. No, émpila supak, okodo nédé no, हम लोग जा रहा है guys, मांग सिंह लाने के लिए, हम लोग guys, मांग सिंह लाने के लिए, guys, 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 odokké no adai likhte boy, supak no kanam ekdom no, ekdom makkel, ekdom no, kabona no, édémpin video bima obo de. Okkom biyé bon ngo, aru okkom na nom ngolu biyé bon. Hello guys, odokké ngo kumríksudung ngo. Sé ako okolokké goru esi tíné sé ako, hello guys, kumríksudung kom nen kangkon. Okol duna sob kanamé. Kanamé bí. Sékai bí ekdom halua to latum la lema to. Kaligo poran na boy. Aimap comment inné abadung guys, émpila mane. Owa nom aimango pélang comment émiyén. O, no aimango pé comment inam dé aiyé dubo. No ekdom aru nom lupénam kamabo de. Sébong abo siloké roast video sé, sakoli milo sok video sé, odokké lékoda anu video ko ríksulangkupé, odokké séko sé ngok roast video sé maipé katoji, like líkbilang, share líkbilang, comment líkbilang, odokké duné button dém subscribe líkbilang, odokké roi duné bell icon dém press la líkbilang, jate anu video ngé adukupé, odokké bye, thank you.